بسم الله الرحمن الرحيم. 650-нчи гьадис, 77-нчи бёлюкде. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو البدري رضي الله عنه قال: جاء رجل, бир гиши гелди, إلى النبي, пайхаммаргъа, صلى الله عليه وسلم، فقال, айтды: إني لأتأخر عن صلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا. Мен эртен намазда артда къалып къаламан деп айта. Бир адам саялы межитде намаз къылдырагъан деген. Неге артда къала? Шо имамгъа къошулуп намаз къылма сюймей. Себеби? Узакъ къылдыра намазын деди. Узакъ къылдыра намаз. Къара, Аллагь учун ачувланмакъ, динге къаршы зат этгенде де бар. Аллагь учун ачувланмакъ динде, оьз динни ичинде переборщить этгенде де бар. Гьали жамаат булан къылдырагъан адам намазын. Жамаатгъа гёре енгил къылдырсын дей. Уллу да бар, авруйгъан да бар, гиччи де бар дей. Гёремисен? Мунда ачувланмакъ дагъы да уллу экен. Неге? Динден къачырасан адамланы. Не деп айтды? فما رأيت النبي, Аби Масъуд айта, мен пайхаммарны гёрмедим, صلى الله عليه وسلم، غضب في موعظة قط, бир заманда да оьзюню ваъзасында бек ачувланып, أشد مما غضب يومئذ. Шо гюнден бек деп айта. Субгьаналлагь. Къара, лап бек ачувлангъан къачан? Къачан ачувлангъан? Бир де адам ойлашмайгъан затда ачувлангъан. Намазда адам узакъ этген заманда. О саялы дин булан оюн яхшы тюгюл. Динге къаршы болагъан, динге буршав болагъан зат этсе, пайхаммар бек ачувлана эди. Динчилер бир-бири булан ябушса, къалгъан бу якъдагъы динсиз адамлар не ойлашды? Яхшы, олар бир-бири булан къырылып тура. Герти дин болгъан бир-бири булан къыйышар эди. Нечакъы помех бола динге. Гёресен. Сонг айтды пайхаммар ваъзагъа чыгъып, шо къабунуп ваъзада: يا أيها الناس, гьей инсанлар, إن منكم منفرين. Кимге айта? Бусурманлагъа айта. Сизин арагъызда бар динден къачырагъан адамлар, деди. فأيكم أم الناس فليوجز. Сизден ким, къайсыгъыз инсанлагъа имам болуп, башчы болса, енгил этсин. فإن من ورائه الكبير والصغير. Ону артында уллу адам да бар, гиччи адам да бар, гьар бир къуллугъу, гьажаты бар адам да бар деп токъташгъан гьадисде айтды. Гёресиз, енгил этсин деген заманда, къардашлар, енгил нечикдир? Шо пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген кюйде этсин. Амма енгилни де гьатдан озуп енгил этме ярамай. Пайхаммарны суннатына гёре юрюсек, муна шо енгил этген кюй. Пайхаммарны суннатын да сюймей, дагъы да бек енгил сюйсе, олардан бизин Аллагь арек этсин. Пайхаммарны суннатына рази болмай, шо кюйге рази тюгюл адам, дагъы да енгил сюемен десе, оланы бизден Аллагь арек этсин. Неге, олар татывун да, баракатын да буза бусурманлар арасында. Масала, намаз къылдыра, яссы намаз, Аллагьу акбар, Алгьам охуп битгенде, Ясин, Аллагьу акбар. Къайда? Пайхаммар бир керен сама этгенми ону? Асгьабалар этгенми? Имамлар этгенми? О не затдыр? Менден гетсин, не сюемсе болсун деген кюй болуп токътай чы. Намазны къылма тарыкъ пайхаммар охугъан аятлагъа гёре. Бир къайда сама орта гьалда охума тарыкъ. О бир оюн оьтгерювге этилеген зат болуп токътай. Огъар пайхаммар, огъар да ачувлана. Огъар да ачувлана. Неге? Халкъны динни татывун билме, Къуран аятларын эшитме тарыкъ адамлар. Бир-бир адамлар бар, Къуранны алдынга салып охуйман десенг, оьлемен дей ябуша, неге саласан Къуранны деп. Бир-эки аят охуйум деп салсанг, шолай адамлар да бар бусурман арасында. Даим шо къулгьу охуп тур дей, дагъы зат охума дей. Гьали мундан англашылды, эгер шо тюз юрюмейген имам буса, пайхаммарны суннатына гёре юрюмей буса, артда къалмагъа да ярайгъаны, къошулма борчун тюгюл шо жамаатгъа бармагъа, айрылып къалмагъа да ярайгъаны англатды. Амма оьзю сюннет таравигьлер къыла буса, айрыча намаз къыла буса, нечакъы сюе буса, узатсын. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ислам динни тюз кюйде англап, тюз кюйде юрюмеге, я Аллагь.